Ich bin zoe gruuetsj det ich in Sjoutvoort bin. Hie steit nog ummer 't aw hoes. Staon ze klaor? Jao, oh, dao staon ze toch al. Hoi. Ich zou zègke, Kevin, zèt 'm in. Prachtig, dames, prachtig. Dan mót geer ein buuttemars, afmars veur de minioren. En ich gaon ein categorie groter, de junioren, die zeen ich waal meteen. Sorry veur net. Ich zou zègke, Kevin, zèt 'm in. Miss Worldwide, Christina Aguilera. Oye, mamita, dale, que la cosa está fría. Dankjewel, dames. Prima. Dankjewel, dames. Det waore ózze dansmariekes. Gaef ze nog ein kier ein groot applaus. En nog ein kier ein bietje applaus veur ózze seniore. Ich bön zo trots det ich ein Sjoutvoot bön. Ich steit nog ummer trouwe sjoon. Jao. Kylie, dankjewel, dankjewel. Ich zou zègke, kóm mer gewoon effe lekker bie ós staon. Dan wil ich gaer aan de heemkundevereniging vraoge óm effe hie te gaon staon. Kènt geer dat alvas doon?